Morning teenager ne nkhani yathu ikutitenga kuchoka ku South Africa ulendo opita ku UK mu chaka cha 2015 ndiye inu tagwirani chakumwa tentijeze. Bambo uyu dzina lake ndi Themba Kabeka. Themba amakhala ku South Africa, pamene bambo wina uyu dzina yake ndi Carlito Vale. Carlito analochokera ku Mozambique koma amapita ku South Africa kugwira ntchito. Themba anakula ku South Africa ngati street kid chifukwa amayi ake sanamulere, anamusiya ali ndi agogo ake. Koma amene amakwana zaka 12 agogo ake anamwalira, nde panalibe munthu wina omulera, anali street kid. Pamene Carlito nayenso ku Mozambique anakula ngati wamasiye, amakhala ku orphanage. Nde atangokula nkupezeka kuti wakwatira, anasiya mkazi wake amapita ku South Africa akagwira maganyu kena kuabweraso ku Mozambique. Apita ku South Africa akagwira maganyu abweraso ku Mozambique kumwe kumakhala mkazi wake. Nde ku Mozambique, nde ku South Africa kucha anakumana ndi Themba, nkupezeka kuti anapanga chenzake chifukwa choti nthawi imeneyo Carlito analibe pokhala, ngakhala amasakasaka maganyu. Atapampana ndi Themba atanakumana ku club akucheza, ananena kuti ndilibe ndikokhala komwe. Themba kunena kuti ndili ndi malo amene ine ndimagonapo, ukhoza kubwera tizichita share. Nde anakhanga adapanga chenzake. Nde mukucheza kwawo amakambirana za mavuto amene amaona ku South Africa, kunena kuti chilichonse palibe chomwe chikuyenda. Mavuto Carlito adanda loti ndili ndi mkazi koma kunoko ndichitonso apokhala, nde ulo mkaziyo ndimudyetsa chani. Pamene Themba nayenso anena kuti inenso palibe ulo chimodzi chomwe chikutani chikugwira. Ndipo yankhulana amaona kuti kuli bwino atachoka kupita ku UK, kuti kumeneko nkomwe mwina angapezeko moyo wabwino. Koma vuto linalo kuti analibiretu ndi ndalama yomwe ulo ku UK kusamadziwa kwa aliyense, panalibe njira ina iliyonse yoti angapitire ku UK. Koma kucheza kwawo anapeza kuti anambo kunoti mwina kungoventure mu ndege, tizapeze njira yongoventure mu ndege yoti kupita ku UK mpaka na ikatani ikafika tikatsika tikazonera konko. Ndati anaona kuti imene inali nzeru yabwino, anayamba kumakambirana kuti angapange bwanji. Ndati anayamba kumayang'ana kumasakasaka magazino azinthu zokhudza ndege, engineering. Ndipo werenga anapeza kuti mwamba mlengalenga ndi mozizira kwambiri, komanso mulibe oxygen, kunena kuti mulibe mpweya okwanira. Zinthu izi nzoti zikhoza kumupha munthu. Ndi amasakasaka kuti ngati tingaventure mu ndege amadziona kuti sangakwere komwe kuli ma passengers, na amafuna apeze pamalo pamene angakhale, kunena kuti titati tiventure tingakhale apa. Ndipo sinkhasinkha anaona kuti muja mumalowa thera muja ndi momwe angakabisale mmenemo, kuti chithera cha ndege chija chili ndi ka compartment komwe imati ikayenda ikangokwera mwamba muja ndege amaicha landing gear. Thera ndi landing gear imalowa nkati kufikira komwe ikupitako ikakafika thera lija ngati ikamatera ikafika pa altitude ina yake thera lija limatuluka kuchoka mu compartment imene yoyo. Ndi anaona kuti okay, mwina tikhoza kubisala mokhala chani, mokhala thera. Za mphepo tizavala zinthu zotentha, za oxygen zikaonekera konko. Nde Carlito anabwerera anakamuonanso mkazi wake ku Mozambique, koma sanamuze kalikonse, kunena kuti kali ndi plan yoti sanamuze china chilichonse. Anabwereranso ku South Africa. Nde mu June 2015 azibambo awiriwa ananyamuka. Ose anaphatikiza majinzi angapo kuvala, plus alenda kuvala ma t-shirt atatu, kuvala chijaketi pa mwambapo chani, kuvala zinthu zotentha zokonzekera fera anawerenga kuti mwambamu ndi mozizira kwambiri. Nda anakwanisa kupita ku airport ku Johannesburg. Ndipo anali British Airways yone kuti inali ready kunyamuka, and somehow anakwanitsa kupezeka kuti athamanga mpaka na kukafika pa ground. Eti pamene pali ndege anavala za black, anayeyo pokambirana nawo sana kunena kuti tikavala black sitioneka suspicious, aliyense akhala kunena kuti alibe nafe ntchito. Anapezeka kuti anakwanitsa mpaka na kukwera pamene munali thera la ndege muja, pomwe pamalowa thera ndikukhala mmakona. Nde Carlito anakhala mbali ina, pamene Themba anakhalanso mbali ina. Themba kuti anapeza chikodi china chake changati chikodi cha magetsi, anadzimangirira pa chitsulo china, kunena kuti atamaona kuti apapa tikhoza kugwa iti ngasi ndipovundukuka poti kumaona pansi. Anadzimangirira mkono, anakhala pamene pachadu kumadikirira. Ndi anamva chi sound cha engine, anali pafupi kwambiri ndi engine. Amachita kuchifira engine chicha chikamatani chimatsungulira.
auti mangoyang'anana kuti tione kuti zikhala bwanji. Anapeza kuti mpaka na ndege inanyamuka, ndege chakukwera mmwamba, ndi akuti Kalito ananena kuti my brother we have made it. Ndege chakunyamuka mapita mmwamba, iwo chakumira kuona pansi iti anthu tikuoneka ting'ono akukwera mmwamba. Mosakhalitsa Themba anakomoka chifukwa cha mphepo, kuzizira kwambiri, komanso ndege imathamanga kwambiri speed, zinthu zambiri itapita mmwamba sanaone kuti chachitika nchani. Chifukwa awa ndi ma accounts zinthu zomwe ankayankhula no Themba eti. Ndegecha inapezeka kuti yapita, anthu aja ali mmwamba muja. Ulendo unali wa 11 hours kuchoka ku Johannesburg kupita ku London Heathrow. Ikupita mpaka na inafika no unota afika mpaka na ku UK ku London. Ndegecha yamba kutani, yamba kutera, koma tsoka ilo Kalito anagwa. Anachoka mmalere nkufikira pamwamba pa building ina yake pa maoffice, anamenya pa air conditioner ya pamenepo, anaphwasuka kuduka munthu kutani, anthu kupeza unena kuti pagwa munthu wachokera kuti nangasaka ngona pali munthu oti ziwalo zinawavuta kunena kuti achite piece together kuti ndi ndani wachokera kuti. Koma ena anadziwa kuti uyu wayenera kuti wachoka wagwa kuchoka ndege, ayenera kukhala amachula kuti ma stowaway, anthu amene amaventure mu ndege. Ndege itatera, anthu ma engineers machani ochita check ndege akuona kumene kumalowa tayara kuli munthu ali chikomokere. Anamunyamula kumuyang'ana mtima, kupeza mtima ukugundabe, anathamanga naye ku chipatala. Anali Themba anali ali moyo, koma anali mukoma, anakhala mukoma 6 months asanadzidzimuke. Mwendo wake unaonongeka, mwendo umodzi, sikuti anaogwa anamenyetseka, koma chifukwa cha kuzizira plus kusowa oxygen kayachani, anapezeka kuti basi zinthu zinamba kuonongeka mthupi mwake. Muli ma scientists samvetsetsa kuti Themba anakhala moyo bwanji, koma anapeza kuti anadzidzimuka after 6 months. Anamuonesa chithunzi cha munthu chakuti munthu uyu kumudziwa, ndi anavomera kuti ndi nzanga Kalito aloke. Anagwa mene mabweramo, iye anadziwa 6 months later. Basi tikudzukapo basi pang'ono mpaka anachira, anakhazikika ku UK, anampatsa asylum. Akazi ake Kalito anangofusidwa koyamba kunena kuti mamuna wanu ali kuti, iyeyo ali ku South Africa, samadziwa china chilichonse. Mpaka anapita nthawi imeneyo analata ngobereka kumene mwana, anakamuyetsa mwana uja DNA kuti afanizire ngati dali Kalito uja wagwa uja kuti pali ubali, nkupeza kuti ya mwanayo ngwake wa Kalito. Pamene anachitira confirm kunena kuti anamwalira, anakwera ndege amafuna kupita ku UK. Akazi ake dzidzidzi kumadabwa kuti osalo kunditsanzika lokundiuza, koma ndi mmene zinakhalira. Nde Themba anakhala mmodzi mwa anthu 24 amene anachita survive zinthu ngati zimenezozo. Ndi chinzoopsa kwambiri monena kuti anthu ambiri anayeserapo, koma ena amafera mwamba momo. Peza kuti mwambamo kuzizira kuuma, anthu amangopeza munthu wauma ndege ikatera. Amene amagwa ena mpaka pano sanachiridwe pa identify kuti ndani, chifukwa choti amangogwa ndi kuphwasukiratu osachitika so identify, sakudziwa kuti ndi ndani, ayambira patolo kusakasakapo. Koma imene ndi nkhani ya Themba, alipo amakhala ku UK, amakhala ku Liverpool, ali ndi ngati uluma, ali mwendo wake mpaka panopo, koma anakhazikika, anachita survive, ati kuthawa mavuto, ati akamakhala amafira guilty kwambiri kunena kuti nzake anagwa. Pamene akazi ake Kalito amanena kuti mmene analili Kalito there's no way akanapanga decide kupanga zimenezozo. Anali ofatsa and anali wamantha kwambiri, alipo mwina wina anapanga encourage kuti apange choncho. Koma imene ndi nkhani ya Themba ndi Kalito. Zikomo kwambiri.